Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ӕрӕвнӕлдтой сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Хицӕн министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытӕ базонгӕ сты сӕ ног къухдариуӕггӕнджытимӕ. Амондджын сабидуг сабиты цӕстӕнгасӕй сывӕллӕттӕн уагъд ӕрцыд конкурс ныв кӕнынӕй. Майдантӕ ӕмӕ кубоктӕ 200 богалӕй фылдӕр хайад истой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй чемпионаты. Фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ бастдзинӕдтӕм нырӕй фӕстӕмӕ стыр хъусдард здӕхт кӕй цӕудзӕнис, уымӕ гӕсгӕ ацы паддзахадон уагдоны куыст йӕ архайд хъуамӕ рацараза дуджы ног домӕнтӕм гӕсгӕ, банысан кодта президент Бибылты Анатоли фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытӕн сӕ ног разамонӕгы зонгӕ кӕныны рӕстӕджы. Ацы бӕрнон бынатмӕ нысан ӕрцыд Медойты Дмитри. Абон ма йӕ куыстмӕ ӕрӕвнӕлдта юстицийы ног министр Лалыты Зӕлинӕ дӕр. 2009 азӕй 2015 азмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны Республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар Медойты Дмитрий хорз зонгӕ у фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады куыстимӕ. Абон коллективы сӕ ног разамонӕгимӕ базонгӕ кодта президент Бибылты Анатоли. Как президент Республики Южная Осетия принял решение о назначении Дмитрия Николаевича Медоева министром иностранных дел Республики Южная Осетия. Он вам не безызвестен. И я думаю, что задачи, которые будут ставиться по внешней политике Республики, Республики Южная Осетия, хочу отметить, что я буду акцентрировать внимание на развитии внешних связей. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Медойты Дмитрий 1994 азӕй кусы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады структурӕйы ӕмӕ сын хорз зонгӕ у сӕ архайдимӕ. Нырӕй фӕстӕмӕ дӕр сӕйраг хъусдард фӕсарӕйнаг бӕстӕтимӕ бастдзинӕдтӕм стыр хъусдард здӕхт кӕй цӕудзӕнис, уымӕ гӕсгӕ ацы паддзахадон уагдоны куыст йӕ архайд хъуамӕ рацараза дуджы ног домӕнтӕм гӕсгӕ. Раздӕры министр Джиоты Мурат нырӕй фӕстӕмӕ дӕр хайад исдзӕнис нӕ паддзахады политикон царды. Сӕ сӕргълӕудзӕнис нӕ республикӕйы делегацийӕн ӕмӕ архайдзӕнис Женеваг дискусситы. Уый фӕстӕ ног снысангонд министр Медойты Дмитр бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ахӕм ӕууӕнчы тыххӕй. В первую очередь я хочу поблагодарить президента за доверие, оказанное мне. Это очень высокое доверие, это большая ответственность. И эту ответственность я принимаю с благодарностью. Я уверен, что мы будем с Муратом Кузьмичем рука об руку тесно работать, потому что тот опыт, который накоплен здесь, в министерстве, он никуда не должен уйти и должен быть применен только для того, чтобы решать те задачи, которые ставит президент и правительство нашей страны. Спасибо за доверие. Джиоты Мурат дӕр коллективы номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта Медойты Димитрӕн ӕмӕ банысан кодта, уый кӕй слӕууыдис ӕнгом ӕмӕ куыстхъом коллективы сӕргъ. Я хочу сказать, что Дмитрий Николаевич Медоев, он совершенно наш человек медовский, он один из основателей, создателей Министерства внешних связей, то есть Министерства иностранных дел. Долгие годы работал на дипломатической службе в Российской Федерации. И все эти годы он и с сотрудниками лично знаком, и проблемы министерства знает хорошо, видение у него дальнейшего развития прекрасное. Так что я уверен, что Дмитрий Николаевич в полной мере будет осуществлять те задачи, которые стоят перед внешней политикой Республики Южная Осетия. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады кусджытимӕ ныхас кӕнгӕ Бибылты Анатоли загъта, зӕгъгӕ, не мбӕстаг фӕсивӕдӕй Мӕскуыйы дипломатон академийы ӕмӕ МГИМО-йы чи ахуыр кӕны, уыцы аспиранттӕ ӕмӕ студенттӕ хъуамӕ фӕстӕмӕ рыздӕхой ӕмӕ кусой ацы министрады. Уый ма банысан кодта, кӕй уыдис ӕмӕ кӕй у фидӕны нӕ республикӕ Уӕрӕсе сконмӕ бацӕуыны хъуыдыйы фарсхӕцӕг. Ныртӕккӕ куыстӕуы Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕты минӕвӕрттӕн агъуыстад рахицӕн кӕныныл. Ахӕм агъуыстад ныридӕгӕн нӕ министрадӕн ис Донецкы адӕмон республикӕйы. Фембӕлды президентмӕ министрады кусджытӕ цы фарстытӕ радтой, уыдонӕн райстой ӕмбӕлон дзуаппытӕ. Министерство иностранных дел – это, наверное, единственное министерство, которое в послевоенное время находится в самых стесненных условиях работы. И хотя бы просто каждого человека обеспечить рабочим местом. Дмитрий Николаевич, хочу вас поздравить с назначением на эту ответственную должность. Анатолий Ильич, вам большое спасибо за то, что вы Мурата Кузьмича от нас далеко не отпустили. Фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады ӕхсӕзӕм историйы мӕ куыд рагон кусӕджы, афтӕ мӕ бафӕндид, цӕмӕй мӕнӕ абонӕй фӕстӕмӕ стыр стабилондзинад уа, кӕрӕдзи хуыздӕр бамбарӕм, нӕ разы нын президент цы хӕстӕ ӕвӕры, уыдон цӕмӕй ӕххӕст кӕнӕм эффективонӕй, размӕ цӕмӕй дунеон ӕмӕхсӕнад нымайа мӕнӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ историйы тыххӕй. Президент лӕмбынӕг сдзуапп кодта алкӕй фарстӕн дӕр. Уый фӕстӕ ног министр Медойты Дмитрӕн бахӕс кодта, цӕмӕй лӕмбынӕг ӕркӕса ӕмӕ базона, министрады куысты цы ныхдуртӕ ис, уыдон, ӕмӕ бакуса сӕ аиуварс кӕныныл. Юстицийы министрады кусджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг коллективӕн базонгӕ кодта сӕ ног къухдариуӕггӕнӕг Галаты Залинӕйы. Уый каст фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты юриспруденцийы факультет ӕмӕ дзӕвгар азты юристӕй фӕкуыста парламенты. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, Лалыты Залинӕмӕ ис куысты хорз фӕлтӕрддзинад ӕмӕ зонгӕ у юстицийы министрады куыстимӕ. Мною принято решение назначить министром юстиции Лалиеву Залину Юрьевну. Я знаю ее принципиальность, я знаю отношение ее к работе, я знаю ее независимое мнение. Я знаю, что со мной, как с председателем парламента, она разговаривала не для того, чтобы мне понравились те или иные решения, но она мне давала всегда объективную информацию. Исходя из этих качеств, которые есть у Залины Юрьевны, я для себя принял решение, что и для коллектива Министерства юстиции, и для работы в целом, я уверен, что она справится. Лалыты Залинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ӕмӕ ныфс бавӕрдта, ацы стыр ӕууӕнчы аккаг кӕй разындзӕнис, уымӕй. Анатолий Ильич, большое вам спасибо за оказанное мне доверие. Я хочу сказать, что назначение мое для меня было очень неожиданным. Я не думала об этом назначении совершенно. Но я так думаю, что я, наверное, оправдала, Анатолий Ильич, ваше доверие. И мы вместе с нашим уже коллективом, да, наверное, в скором будущем покажем положительные результаты в нашей работе. Лалыты Залинӕйы йӕ ног коллективимӕ базонгӕ кӕнын уагъд ӕрцыд хӕларадон уавӕры. Министрады кусджытӕ президентмӕ лӕвӕрдтой, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кодта, уыдон. Профцӕдисты бӕстыхай, цыран ныртӕккӕ йӕ куыст кӕны юстицийы министрад, нӕй фаг кусӕн бынӕттӕ. Уымӕ гӕсгӕ уыдон бахатыдысты президентмӕ, цӕмӕй сын баххуыс кӕна ацы проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы. Бибылты Анатоли Лалыты Залинӕн бахӕс кодта, цӕмӕй министрады архайд ӕмӕ аскъуыддзаг кӕнинаг фарстыты фӕдыл ӕввахс рӕстӕджы информаци бавдиса президентмӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма бахӕс кодта, цӕмӕй арӕзт ӕрцӕуа ахӕм механизм, ӕнгӕс функцитӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы структурӕтимӕ ӕмкуыст кӕныны фӕдыл. Гӕззаты Ленӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъдабон. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕргълӕууӕгӕй нысан ӕрцыд Бекъойты Геннадий. Абон ацы куыстуаты коллективы сӕ ног сӕргълӕууӕгимӕ базонгӕ кӕныны рӕстӕджы йын хицауады сӕрдар загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, ног бынаты йӕ кӕй бахъӕудзӕнис бирӕ саразын. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ абонӕй йӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ ӕрӕвнӕлдта культурӕйы министр Зассеты Жанна дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерасса. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты кусджытӕн абон базонгӕ кодта сӕ ног сӕргълӕууӕг Бекъойты Геннадийы. Молодой, энергичный. Я думаю, что коллектив ему поможет войти в курс дела, вот, в работу комитета. И результаты будут уже определены по истечении какого-то времени. Комитеты коллективимӕ фембӕлды рӕстӕджы Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, куысты бынатӕй сӕрибар кӕнын ӕмӕ ног сӕргълӕууӕг снысан кӕнын кӕддӕриддӕр у зын процедурӕ, фӕлӕ уыимӕ республикӕйӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ног тыхтӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта комитеты раздӕры сӕрдар Зассеты Василийӕн йӕ бакӕнгӕ куысты тыххӕй. Хотел бы выразить Василию Сергеевичу огромную благодарность за то, что он, можно сказать, в тяжелое время возглавил комитет, работал. Ну, я думаю, что специалисты такого уровня не должны оставаться в стороне. Бекъойты Геннадий ныры онг уыд стандартизацийы ӕмӕ метрологийы комитеты сӕрдары хӕдивӕг, у парламенты депутат парти Иугонд Ирыстон-ы уӕнг. Хицауады сӕрдар коллективы ног сӕргълӕууӕгӕн загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ куысты ӕмӕ банысан кодта, саразинаг сын бирӕ кӕй ис, уый. Комитет является одним из ключевых в нашем правительстве, так же как и Министерство сельского хозяйства, и Министерство экономики. Поэтому вам придется очень многое сделать и продолжить те хорошие начинания, которые вот ваш предшественник начал. Абон ма президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕгӕй сӕрибар ӕрцыд Зассеты Жанна ӕмӕ нысан ӕрцыд республикӕйы культурӕйы министрӕй. Везде, где бы мы с вами не находились, куда бы ни выезжали, мы должны поднимать на более высокий уровень культуру нашей республики. И это не только в сфере хореографии, в сфере театра, но и во всех сферах. Фембӕлды рӕстӕджы Зассеты Жанна культурӕйы министрады коллективӕн загъта иумиаг фӕстиуӕгджын куысты фӕндиӕгтӕ ӕмӕ банысан кодта, ӕрмӕстдӕр ӕмгуыстгӕнгӕйӕ кӕй ис гӕнӕн нӕ культурӕ раразмӕ кӕнынӕн. Успехи какие-то у нас будут, они будут у нас общие, потому что вряд ли я смогу лучше Тамерлан Цховребова нарисовать или поставить лучший спектакль, чем Тамерлан Дзуцев или команда, которая там есть. Я думаю одно: если мы будем командой, то мы сможем что-то сделать. Костяк в культуре есть. Нам только нужно немножечко подтянуться сильнее и призвать на помощь творчество, творчество, гармонию и желание. И тогда у нас все получится. И мы, может быть, станем тем городом, той меккой культуры на Кавказе, куда будут стекаться все и приезжать сюда. Это наша с вами, наверное, задача. Ногӕй снысангонд хицауады уӕнгтӕ абонӕй ӕрывнӕлдтой сӕ разылӕууӕг хӕстӕ ӕххӕст кӕнынмӕ. Козаты Дзерассӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Амондджын сабидуг конкурс ахӕм номимӕ ӕрӕмныхгонд ӕрцыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ ӕмӕ уагъд цӕуы ахуырад ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй. Нывкӕнынӕй нӕ чысыл хуртӕ арӕхстдзинад ӕмӕ курдиатӕн аргъгӕнӕг уыдысты компетентон жюрийы уӕнгтӕ. Конкурсы кӕрон ӕппӕт хайадисджытӕ дӕр хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цалдӕр мӕйы нӕ республикӕйы скъолайы агъоммӕ ахуырадон уагдӕтты цыд конкурс нывкӕнынӕй амондджын сабидуг. Алы рӕвдауӕндоны дӕр равзӕрстой ӕртӕ хуыздӕр куысты ӕмӕ сӕ автортӕ рахызтысты республикон финалмӕ. Абон уыцы куыстытӕ равдыстой горӕты ӕхсӕрдӕсӕм рӕвдауӕндоны. Арвырон, дидинджытӕ, хур ӕмӕ сырдтӕ ӕвдыст ӕрцыдысты сывӕллӕтты арӕзт нывты. Уыдонӕй алчидӕр архайдта йӕ курдиат равдисыныл ӕмӕ конкурсы аккаг бынат бацахсыныл. Нӕ кӕстӕртӕн ӕхсызгон уыдис, президент Бибылты Анатоли сӕм кӕй ӕрбацыдис, уый. Паддзахады сӕргълӕууӕг хорз аргъ скодта сывӕллӕтты куыстытӕн ӕмӕ сӕ загъта арфӕйы ныхӕстӕ. Дорогие воспитатели, конечно же, в преддверии Дня защиты детей это великолепное мероприятие. Мероприятие, которое надо делать. Здесь присутствуют дети практически со всех районов нашей республики. И вот это объединение детей, развитие у детей фантазии в рисунке, в творчестве, это великолепно, это хорошо. И огромное спасибо хочу сказать в первую очередь организаторам, кто это придумал. Хочу сказать спасибо министру образования Наталье Константиновне за то, что такое есть внимательное отношение и вас непосредственно, и ваших, можно сказать, подчиненных к детям. Почему? Потому что это и понятно, потому что дети это как бы уже, может быть, приелось это слово, но оно актуально, оно так на самом деле. Дети – это действительно наше будущее. И от того, как мы будем относиться к нашим детям, от этого зависит будущее нашей республики, будущее нашего народа и будущее вот этих самых маленьких детишек. Я искренне желаю всем нашим детям мирного неба над головой, чтобы те рисунки, которые сегодня эти дети делали, писали, дай Бог, чтобы вот это голубое небо, практически каждый ребенок, я обошел, практически каждый ребенок обозначает голубое небо. Чтобы это голубое небо всю жизнь над головой у них было. Конкурс ӕрӕмныхгонд ӕрцыд сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бонмӕ ӕмӕ уагъд цӕуы Ахуырад ӕмӕ зонады министрады хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттӕн ӕрбахуыдтой быдзӕутӕ, кӕцытӕ сӕ ирхӕфстой, цалынмӕ жюрийы уӕнгтӕ конкурсӕй хатдзӕгтӕ арӕзтой, уӕдмӕ. Конкурсӕй хатдзӕгтӕ саразгӕ жюрийы сӕрдар Ӕлборты Ӕхсӕртӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта организатортӕн ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн, кӕцытӕ кусынц сывӕллӕттимӕ ӕмӕ сын амонынц ныв кӕнын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бӕрӕгбон чи балӕвар кодта, уыдонӕн Вячеславик сӕ хъомылгӕнджытимӕ махӕн ӕнӕкӕрон ӕхсызгон у ахӕм курдиатджын кӕстӕр азӕххыл кӕй цӕуы. Абоны лӕвӕрттӕ уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕр символикон ӕмӕ зын у саби йӕхӕдӕг нӕхъӕн дуне дунеимӕ нӕ куыд хъуамӕ цард кӕна, уый дӕр зӕгъӕн у мах зӕгъдзӕн. Фӕлӕ абоны цы символикон ӕгъдауӕн Стӕй ахӕм дзӕбӕх бӕрӕгбонтӕ ноджы нӕ зӕрдӕ срӕвдыст, нӕ абон уӕлдӕр ӕмӕ зӕгъын, ацы проект чи сарӕзта, адӕмы размӕ чи рахаста. Ӕртыккаг бынат адих кодтой ӕвдӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинаг Дзукъаты Диана ӕмӕ ӕхсӕрдӕсӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинаг Хуыбылты Виктория. Дыккаг бынат бацахста дыууадӕсӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинаг Гӕбӕраты Мария. Уӕлахиздзау та ссис дыууадӕсӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны хъомылгӕнинаг Галуанты Ӕхсӕртӕг. Галуанты Ӕхсӕртӕг ацы аз бацӕудзӕн фыццаг классмӕ, нывкӕныны урок ын суыдзӕн иууыл уарзондӕр урок. Нывкодтон солнышко, голубое небо. Мӕ забыл первое место. Почувствовал. Конкурсы ӕппӕт хайадисджытӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зынаргъ лӕвӕрттӕй. Ахуырады министрады номӕй та сын лӕвӕрд ӕрцыдысты зӕрдӕдарӕн лӕвӕрттӕ. Республикӕйы президенты номӕй та конкурсы алы хайадисӕгӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыдысты ныв кӕнынӕн ӕрмӕджытӕ. Чиркъоты Регина, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кубоктӕй. 200 богалӕй фылдӕр хайад истой уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй чемпионаты. Иннӕ спортуарзджытимӕ ӕвзонг спортсментӕ цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Цхинвалы уагъд ӕрцыд ӕвзонг богалтыхсӕн республикӕйы чемпионат. Ерыстӕ уагъд цыдысты спортивон комплекс Олимп-ы. Спортсментӕ дихгонд ӕрцыдысты ӕртӕ кары къордыл. Ерысты майдантыл тох кодтой 200 богалӕй фылдӕр. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта спорты размӕцыды хъуыддаджы стыр бынат кӕй ахсынц фидар спортивон федерацитӕ ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, ахӕм федераци ис уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕн дӕр. Ирон богалты дӕсныдзинад алыхатт дӕр бӕрзонд уыди. Ӕвӕццӕгӕн, Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр ахӕм адӕймаг нӕй, кӕсы чысыл куы уыдис, уӕд ковёрмӕ нӕ рахызтис ӕмӕ хъӕбысӕй нӕ хӕцыди. Хъӕбысӕйхӕст алыхатт дӕр Ирыстоны мидӕг кад уыдис. Ӕмӕ хӕрзыкалджинад махӕн адарддӕр кодтой нӕ олимпион чемпионтӕ, нӕ дунейы чемпионтӕ, Европӕйы чемпионтӕ. Ӕмӕ абон мӕнмӕ иу уысм дӕр гуырысходжинад нӕй, ӕмӕ мах ам иуылдӕр ерынтӕ кӕнӕм ацы гыццыл лӕппуты хсӕн сомбоны Европӕйы чемпионтӕ, сомбоны дунейы чемпионтӕ ӕмӕ сомбоны Олимпиадӕйы чемпионтӕ. Республикӕйы ӕвзонг хъӕбысхӕстытӕн раарфӕ кодта уӕгъдибар хъӕбысхӕсты федерацийы президент Тедеты Дзамбулат ӕмӕ сын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ. Абон фыццаг хатт уазӕм первенство республики государства Алания. Это день очень значимый для нас. Еще, пользуясь случаем, хочу сказать, что настолько значимый, что и президент Республики Алания сегодня нас посетил, Бибилов Анатолий Ильич. Третий президент Республики Алания Леонид Харитонович Кибилов. Это очень значимо, что такое огромное внимание сегодня на наш вид спорта. Абон сывӕллӕттӕн хочу пожелать успехов, везения и в скором будущем, чтобы они себя показали и проявили на сегодняшнем ковре. Пускай победит сильнейший. Спортивон бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдар Зассеты Сергей. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фыццаг хатт ӕвзӕнгты хсӕн республикӕйы чемпионаты хайад исынц 200 богалӕй фылдӕр. Отрадно видеть столько, такое огромное количество детей на этом мероприятии. Сегодня у нас заявлено 209 участников турнира. Это самая большая цифра, которая была зафиксирована за все время проведения первенств у нас в республике. Как сказал уважаемый Джамбулат Ильич, большое внимание сегодня уделяется такому виду спорта, как вольная борьба. Ерысты цытджын уазджыты хсӕн уыд республикӕйы ӕртыккаг президент Тыбылты Леонид. Спортсментӕ уыцы иу рӕстӕджы архайдтой дыууӕ гауызыл. Чемпионаты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕй ӕмӕ кубоктӕй. Хуриты Батрадз, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 31 май нӕ бӕстӕйы боныхъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 9 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 9 градусы. Ахӕм боныхъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 9 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уардзӕнис къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕронбӕттӕны нӕ зӕрдыл лӕууын кӕнӕм, нӕ алӕвӕрдтӕм кӕй ис бакӕсӕн сайт ГТРК Ирыл. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдӕмол нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.